Poésie de Stéphane Mallarmé, lu par Jean-Pierre Malo. L'enregistrement de cette sélection de poèmes a été réalisé en 1992 et remasterisé en 2020 par les éditions Audiolib. Les poèmes sont présentés dans l'ordre d'édition du recueil publié en 1914 par la Nouvelle Revue Française. Salut. Rien, cette écume. Vierge vert à ne désigner que la coupe. Telle loin se noie une troupe de sirènes maintes à l'envers. Nous naviguons, aux mes divers amis, moi déjà sur la poupe, vous, l'avant fastueux qui coupe le flot de foudre et d'hiver. Une ivresse belle m'engage sans craindre même son tangage de porter debout ce salut. Solitude, récif, étoile, à n'importe ce qui valut le blanc souci de notre toile. Le guignon. Au-dessus du bétail ahuri des humains, bondissaient en clarté les sauvages crinières des mendieurs d'azur, le pied dans nos chemins. Un noir vent sur leur marche éployée pour bannière, la flagellait de froid telle jusque dans la chair qu'il y creusait aussi d'irritables ornières. Toujours avec l'espoir de rencontrer la mer, il voyageait sans pain, sans bâton et sans urne, mordant au citron d'or de l'idéal amer. La plupart râla dans les défilés nocturnes, s'enivrant du bonheur de voir couler son sang, aux morts, le seul baiser aux bouches taciturnes. Leur défaite, c'est par un ange très puissant, debout à l'horizon dans le nuit de son glaive. Une pourpre se caille au sein reconnaissant. Ils têtent la douleur comme ils têtaient le rêve, et quand ils vont en rythmant des pleurs voluptueux, le peuple s'agenouille et leur mère se lève. Ceux-là sont consolés, sûrs et majestueux, mais traînent à leurs pas sans frères qu'on bafoue, dérisoires martyrs de hasard tortueux. Le sel, pareil des pleurs, ronge leurs douces joues. Ils mangent de la cendre avec le même amour, mais vulgaire ou bouffon le destin qui les roue. Ils pouvaient exciter aussi comme un tambour la servile pitié des races à voix terne, égaux de Prométhée à qui manque un vautour. Non. Vils, et fréquentant les déserts sans citerne, ils courent sous le fouet d'un monarque rageur, le guignon, dont le rire inouï les prosterne. Amant, ils sautent en croupe à trois, le partageur. Puis le torrent franchi vous plonge en une mare et laisse un bloc boueux du blanc au couple nageur. Grâce à lui, s'il a un souffle à son buccein bizarre, des enfants nous tordront en un rire obstiné qui, le poing à leur cul, singeront sa fanfare. Grâce à lui, si l'urne orne à pointe un sein fané par une rose qui nubile le rallume, de la bave luira sur son bouquet d'années. Et ce squelette nain coiffé d'un feutre à plumes et beauté, dont l'aisselle a pour poil vrai des vers, et pour eux l'infini de la vaste amertume. Vexés ne vont-ils pas provoquer le pervers? Leur rapière grinçant suit le rayon de lune qui neige en sa carcasse et qui passe au travers. Désolés sont l'orgueil qui sacre l'infortune, et tristes de venger leurs os de coups de bec, ils convoitent la haine au lieu de la rancune. Ils sont l'amusement des racleurs de rebec, des marmots, des putains et de la vieille engeance des loqueteux dansant quand le beau est à sec. Les poètes bons pour l'aumône ou la vengeance, ne connaissant le mal de ces dieux effacés, les disent ennuyeux et sans intelligence. Ils peuvent fuir, ayant de chaque exploit assez, comme un vierge cheval écume de tempête plutôt que de partir en galop cuirassé. Nous saoulerons d'encens le vainqueur dans la fête. Mais eux, pourquoi n'endossaient pas ces baladins d'écarlates haillons hurlant que l'on s'arrête? Quand en face, tous leur ont craché les dédains, nul et la barbe à mots bas priant le tonnerre, ces héros excédés de malaise badin vont ridiculement se pendre au réverbère.
Apparition. La lune s'attristait. Des séraphins en pleurs rêvant, l'archer au doigt, dans le calme des fleurs vaporeuses, tiraient de mourantes violes de blancs sanglots glissant sur l'azur des corolles. C'était le jour béni de ton premier baiser. Ma songerie aimant à me martyriser s'enivrait savamment du parfum de tristesse que même sans regret et sans déboire laisse la cueillaison d'un rêve au cœur qui l'accueille. J'errais donc, l'œil rivé sur le pavé vieilli, quand avec du soleil aux cheveux dans la rue et dans le soir, tu m'es en riant apparu, et j'ai cru voir la fée au chapeau de clarté qui jadis sur mes beaux sommeils d'enfant gâté passait, laissant toujours de ses mains mal fermées neiger de blancs bouquets d'étoiles parfumées. Placet futile. Princesse, à jalouser le destin d'une ébée qui pointe sur cette tasse au baiser de vos lèvres, j'use mes feux, mais n'errant discret que d'abbé, et ne figurerai même nu sur le Sèvre. Comme je ne suis pas ton bichon embarbé, ni la pastille ni du rouge, ni je mièvre, et que sur moi je sais ton regard clos tomber, blonde dont les coiffeurs divins sont des orfèvres, nommez-nous. Toi, de qui tant de riz framboisés se joignent en troupeaux d'agneaux apprivoisés, chez tous broutant les vœux et bêlant au délire, nommez-nous. Pour qu'amour ailé d'un éventail m'y peigne, flûte au doigt en dormant ce bercail, princesse, nommez-nous berger de vos sourires. Le pitre châtié. Yeux, lac avec ma simple ivresse de renaître autre que l'histrion qui du geste évoqué comme plume la suie ignoble des quinquets, j'ai troué dans le mur de toile une fenêtre. De ma jambe et des bras, limpide nageur traître, à bond multiplié, reniant le mauvais Hamlet, c'est comme si dans l'onde j'innovais 1000 sépulcres pour y vierge disparaître. Hilar hors de cymbales à des points irrités, tout à coup le soleil frappe la nudité qui pure s'exhala de ma fraîcheur de nacre, rance nuit de la peau quand sur moi vous passiez, ne sachant pas ingrat que c'était tout mon sacre, ce phare noyé dans l'eau perfide des glaciers. Une négresse, par le démon secouée, veut goûter une enfant triste de fruits nouveaux et criminels. Aussi, sous leur robe trouée, cette goinfre s'apprête à de rusés travaux. À son ventre, compare heureuse deux tétines, et, si haut que la main ne le saura saisir, elle darde le choc obscur de ses bottines ainsi que quelques langues inhabiles au plaisir. Contre la nudité peureuse de gazelle qui tremble, sur le dos tel un fol éléphant, renversé, elle attend et s'admire avec zèle en riant de ses dents naïves à l'enfant. Et, dans ses jambes où la victime se couche, levant une peau noire ouverte sous le crin, avance le palais de cette étrange bouche pâle et rose comme un coquillage marin. Les fenêtres. Là, du triste hôpital et de l'encens fétide qui monte en la blancheur banale des rideaux, vers le grand crucifix ennuyé du mur vide, le moribond sournois y redresse un vieux dos, se traîne et va, moins pour chauffer sa pourriture que pour voir du soleil sur les pierres, coller les poils blancs et les os de la maigre figure aux fenêtres qu'un beau rayon clair veut aller. Et la bouche,
Fiévreuse et d'azur bleu vorace, telle jeune, elle alla respirer son trésor, une peau virginale et de jadis, encrasse d'un long baiser amer les tièdes carreaux d'or. Ivre, il vit, oubliant l'horreur des saintes huiles, les tisanes, l'horloge et le lit infligé, la toux. Et quand le soir saigne parmi les tuiles, son œil, à l'horizon de lumière gorgée, voit des galères d'or, belles comme des cygnes, sur un fleuve de pourpre et de parfum, dormir en berçant l'éclair fauve et riche de leurs lignes, dans un grand nonchaloir chargé de souvenirs. Ainsi, pris du dégoût de l'homme à l'âme dure vautrée dans le bonheur, où ses seuls appétits mangent, et qui s'entête à chercher cette ordure pour l'offrir à la femme allaitant ses petits, je fuis, et je m'accroche à toutes les croisées d'où l'on tourne l'épaule à la vie, et bénis dans leurs vers, lavé d'éternelle rosée que dort le matin chaste de l'infini, je me mire et me vois ange, et je meurs, et j'aime que la vitre soit l'art, soit la mysticité, à renaître, portant mon rêve en diadème au ciel antérieur où fleurit la beauté. Mais hélas, ici-bas est maître. Sa hantise vient m'écœurer parfois jusqu'en cet abri sûr. Et le vomissement impur de la bêtise me force à me boucher le nez devant l'azur. Est-il moyen, ô moi qui connais l'amertume, d'enfoncer le cristal par le monstre insulté et de m'enfuir avec mes deux ailes sans plumes, au risque de tomber pendant l'éternité?